أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Вай хӀокху тӀера цхьацца аяташкахь вайн дехкан долуш долу доӀанаш вайн билгалдохуш, 11-гӀа доӀанна тӀекхаьчча, хӀокху аятехь, хӀокху доӀанехь АллахӀ Дала бохург: «ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين». «Раббана» аьлла дӀаволавелла хӀокхахь, хӀай тхан Дела, тхо кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дела, «اغفر لنا ذنوبنا», тхан къиношна гечде ахь аьлла. «وإسرافنا», исраф цхьана дозанна дехьавалар ду, и хӀума ца деш эшам барехь а, я и дан дезачул сов дарехь а, башхалла яц, цунах исраф олу. «في أمرنا», ай, тхан белхашкахь, «وثبت أقدامنا», тхан когаш совцабе ахь бохург, ай, тхан дегнаш хьайна муьтӀахь долуш, хьо цхьаъ а веш, хьайн динехь цу тӀера гал ца дохуш, дита ахь бохург ду иза, хӀунда аьлча вай дог ийманехь хилча, вай цуьнан тӀаьххье ког хуьлу Дала бохучунна тӀехь. «وانصرنا على القوم الكافرين», иза керста нахана тӀехь тхуна толам ло ахьа, гӀо де ахьа аьлла. Иштта доӀа ду хӀара. ХӀара хьан аьлла ду хӀара, хьан дийцина ду хӀара, хӀара доӀа динарг мила ву аьлча, гуттар а АллахӀ Дала муьтӀахь болуш болу Делан дика лайш дийна ду хӀара доӀа. ХӀокхара ма-бохху а, къинош чу эгна а бац уьш, делахь а АллахӀ Деле къиношна гечде бахьана доьхуш бу уьш боху. «يبين لنا», боху хӀокхо, «من جميل الإشادة بالمؤمنين الصادقين الصابرين من أتباع الأنبياء والرسل». Пайхамаршна, элчанашна тӀаьхьабозуш болуш болу, бакъ болуш болу муъминнех хьал дуьйцу вайна хӀокхахь боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Уьш собарера ца бухуш, шайн ийманера ца бухуш, гуттара а шайн тӀе бала беанчу хенахь, «وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين». ХӀара хӀокху аятехь буьйцуш берш боху хӀокхо. ГӀелалла тӀе еанера аьлла, бала тӀе беанера аьлла, сингаттам тӀе беанера аьлла, хӀумма гӀелбелла бацара уьш, шайн динера галбевлла бацара уьш боху. АллахӀца, Делаца долуш долу ийман гуттара а чӀогӀа дара церан боху. И аьллаш, и буьйцуш болу хӀокху наха дина ду иза, «ربنا اغفر لنا» бохуш долуш долу доӀа. «وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا». И хьал шайна тӀехӀоьттинчу хенахь, церан алар дара хьуна: «ربنا اغفر لنا ذنوبنا», хӀай тхан Дела, тхан къиношна гечде ахь аьлла. «أي استر وتجاوز عن صغار سيئاتنا», боху хӀокхо. Даккхий къинош деш бац уьш, хӀунда аьлча уьш пайхамарна тӀаьхьабозуш болуш болу муъмин нах бу уьш, даккхий къинош деш бац уьш, делахь шайгара долуш долу кегий къиношна хьулде ахь тхан уьш, тхан уьш гечдайа, уьш тхуна гечде ахь. «سألوا الله تعالى المغفرة», АллахӀ Деле гечдар доьху цара, «وهم في أشد البلاء», уьш цхьа баланехь болуш, тӀебеана царна бала болчу хенахь. «وإسرافنا في أمرنا», боху. Исраф вай ма-аллара, хӀинца кхо вайн дуьйцу иза, «وكذلك كبائر ذنوبنا», аьлла хӀокхо. Даккхий къинош аьлла. Даккхий къинош долуш бац уьш. Уьш деш бац уьш, делахь бах цара иза. «وإنما أضافوا إلى أنفسهم بهذا السؤال», боху. «مع أن الظاهر أنهم براء من التفريط في جنب الله». АллахӀ Делан хьокъехь долуш долу, АллахӀ Делаца гергара йолуш долу хӀуманна, Делаца йолу юкъаметтигана, чӀогӀа дика Делаца юкъаметтиг йолуш бу уьш, иза даккхий къинойх гена бу уьш боху. ХӀетте а боху цара иза. ХӀунда боху аьлча, шайн, шаьш АллахӀ Делан лайш дуй, АллахӀ Деле шаьш хьашт дуй, я даиманна АллахӀ Деле гечдар дегӀа вай дезий хоуьйтуш бохуш ду иза. Вай АллахӀ Деле даиманна хьашт долуш дуй. علموا أن الذنوب والإسراف فيها أعظم أسباب الخذلان والخسران боху. Царна хаьара боху, тӀедеана болуш болу бала шайгара даьлла долу хӀуманна бен боций. أي وما أصابكم من مصيبة فمن أنفسكم. Муьлхха а цхьа сингаттам, цхьа бала тӀебеача, аша дина долу хӀуманна бахьана долуш ду шуна боху. وبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير аьлла ду, аша дина долу хӀуманна бахьана долуш дуккха хӀуманна АллахӀ Дала гечдо шуна аьлла. Айя, муьлхха а цхьа эшам вайна хила, мостагӀа вайна тӀехула тола, я вайна тӀе цхьа сингаттам бан бахьана вай АллахӀ Дала бохучунна гена девлча бу. Вай АллахӀ Дала вайна хьарам дина долуш долу даккхий къинош, кегий долу кхидолу къинош вай деш хилахь, тӀаккха бу иза. وأن التخلي عنها من أعظم أسباب النصر. Вай и къинош Ӏаддитина АллахӀ Деле юхадирзи-кх вай, иза вайн АллахӀ Делера толам хиларан бахьанашах доккха бахьана ду боху цо. Цундела АллахӀ Деле шайна гечдар доьхуш бу хӀорш: «ربنا اغفر لنا ذنوبنا», аьлла. Айя, مغفرة من كل ذنوب, хӀоссо къиношах доьхуш бу уьш, даккхий къинош шайгара деш бо, шайгара долуш боцуш уьш боцушехь. وهذه هي صفات المتقين боху. ХӀара ду-кх шуна АллахӀ Делах кхерам болуш болу дикачу нехан сифатех сифат ду иза. Вайгахь массаьргахь хила дезаш долуш долу сифат ду иза, вайна хаа деза, муьлхха вайна тӀебогӀуш болуш болу бала, сингаттам вай бахьана долуш дуй. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала юха олу вай аят: «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير». Муьлхха сингаттам, муьлхха бала тӀебеача, вайгара вай ваьш дина долу хӀуманна бахьана долуш ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Джабалур-Румат тӀе эскар дӀа а хӀоттийна, цигара меттах ма довлалаш аьллачу хенахь, шаьш эшахь, шаьш толахь, шаьш уьш тоьлла аьлла хетачу хенахь, уьш пайхамар амар дохийна, цу тӀера охьа ма биссина, АллахӀ Дала эшийна уьш. Делан элчанна цхьа амар дохийна аьлла. ТӀаккха Делан элчанна амарш дохош хилча, вайна тахана бусулба нахана тӀехь долуш долу хьал вай хилчий цецдовла дезаш дац. Даккхий, кегий, ша дерриге къинош вайгара долуьйтуш вай Ӏаш хилча, вай бохург ас, хӀорранна вай ду бохург дац, делахь а вай в общем хьалаьцча бусулба нах бу-кх иза, миччара хилчий иза. Баш дика вай дац, Дала ийманехь нисдойла вай. فهم في رجاء وخوف حتى وهم على أسنة الشدائد والمصائب لكون أكبر همهم هو التوجه إلى الله تعالى بأهم المطالب الدنيوية والأخروية. Ая, иш иц баланехь, и сингаттехь болуш, АллахӀ Деле бирзина бу уьш, шайна хӀун доьхуш ду цара АллахӀ Делега? Дуьне, эхарт ду цо уггар хьалха. Дуьне ду цара доьхуш. المغفرة للذنوب, дуьнен чу АллахӀ Деле шайна гечдар доьхуш бу уьш. وتثبيت الأقدام في مواضع الزلل. Цхьа вай АллахӀ Деле тасбит дехар хӀун ду? Мича хенахь йоьху вай? وثبت أقدامنا аьлча, кхаа меттехь йоьху-кх. Кхаа меттехь мичахь йоьху вай иза аьлча, вай цхьа мостагӀчунна дуьхьал девлла долчу хенахь, АллахӀ Деле ثبت أقدامنا, ثبت أقدامنا бохург, хьай, вай ма-аллара, вай дог АллахӀ Дела, Дала бохучунна тӀехь кхин юха ца долуьйтуш сацаде бохург ду, и вай дог Дала бохучунна тӀехь сецча, вай дерриге дегӀ соцадер. وثبت أقدامنا аьлла, Далла, Делан мостагӀчунна хьо дуьхьал ваьлла, и иц меттехь оьшуш ду вайна иза. ХӀунда аьлча вай Дала вайна гӀо дина, вай совца ца дахь, вай довда меттиг ю иза. Вай довдар долуш ду цигара. ШозлагӀа шубхӀа, шубхӀа хӀун ю? Цхьа бусулба динехь да доцуш, делахь вайна и бусулба динехь ду моьттуш, юкъ кхуьйсуш долуш хӀума ду вай галдаха, вай Ӏехо. Иштта меттехь и цунах Ӏеха ца вала, АллахӀ Деле деха деза вай, тасбит деха еза вай. Тасбит деха еза вай, иза динера гал ца довлуьйтуш, юха ца довлуьйтуш совцийта. Иштта шахӀваташ тӀекхаьчча, шахӀват хӀун ю? Хьан дегӀан лаам бу. Хьан дегӀан марзо, дегӀана шен лаам кхочушбан лаьа ахь. Шен хьо иза марзонашна тӀехь ван лаьа, делахь АллахӀ Дала ца лаьа иза. Иц меттехь ахьа Хьайна и санна хьал тӀехӀоьттинчу хенахь АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, тасбит яха еза ахь. Вай массара а деха дезарг ду иза. Вайн массарна тӀехӀуьттуш хӀумнаш ду уьш, шубахӀат шорта ю вайна яьржина, шахӀаваташ, цул дукха хӀума дац вайна. Иштта, даимана АллахӀ Деле цундела тасбит еха дезаш ду вай. Ва меттехь: «وثبت أقدامنا، أي قو قلوبنا على جهادهم», боху. Делан некъахь арабевлла къахьоьгуш бу уьш, иза Делан некъахь къахьегарехь шайн дегнаш чӀагӀде бохуш бу уьш. Дегнаш чӀагӀделча когаш тӀехь юха ца бовлуш уьш дӀагӀертар болу дела. «والعبد محتاج إلى الله أن يثبت قدمه في ثلاث مواطن», элира вай. Иза кхаа меттехь АллахӀ Деле деха хьашт ду вай аьлла. АллахӀ Дала и цара дехчул тӀаьхьа сиха жоп делла царна. «فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين», аьлла. Ай, ثواب الدنيا, дуьненахь йолуш йолу ял царна елларг хӀун ю? النصر والغنيمة. Толам белла царна Дала, и толам балар царна и хӀонсаш хилла царна. «والتمكين في الأرض», хӀокху латтехь АллахӀ Дала чӀагӀбина уьш. «وحسن ثواب الآخرة هو النعيم الأبدي في روضات الجنات». ثواب الآخرة хӀун ду? Даиманна хьо ялсамани чохь ниӀматашкахь хилар ду-кх. Иза хилла царна. «وتخصيص ثواب الآخرة بالحسن لتفضيله ومزيته». «وحسن ثواب الآخرة» аьлла, хьасан, дика бу-кх иза аьлла, и хаза ял аьлла, и хаза ял, и дика ял алар бахьана хӀун ду? Дуьненахь чуьра, и дуьненахь йолуш йолу йолана и къаьстина йолу дела. Дуьненахь дерг даиманна дац, эхартахь дерг даиманна долуш ду. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: «والله يحب المحسنين». Ихьсан деш берш, дика деш берш массо а, олуш долу хӀуманна тӀехь, деш долу хӀуманна тӀехь леррина болуш дика берш АллахӀ Дала дукха беза хьуна боху уьш. АллахӀ Дала царах дойла вай. Цул тӀаьхьа кхин пайданаш буьйцу хӀокхахь, делахь вай хан яц-кх. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна, АллахӀ Дала аьтто бойла.